choisir pour un autre restaurant, et peut-être le restaurant le plus célèbre de France. Le restaurant Le plus célèbre, Blandon? Non. Drouan, parce que Drouan, c'est le prix Goncourt, c'est là que chaque année, il y a un déjeuner avec les couverts, et sur les couverts est marqué ceux qui étaient jury Eh oui, depuis la ça y est, nuit des ça temps. remonte. Bien sûr, le restaurant Drouan, c'est dans le deuxième arrondissement, Deuxième, c'est oui. le bout de, c'est juste à côté du théâtre de la Vous Michaudière. avez déjà été? Oui, bah, évidemment, Oui, évidemment. Pas moi, hein. J'ai eu le cours plusieurs fois, vous le savez. C'est fou, c'est important, c'est bizarre.